lygaid a thrwyn bach post. Un deg fawr sy'n dweud helo a dwy glist bach hyfryd dod. Mae gen I ddwy goes I ddawnsio mor llon, dwy goes I ddawnsio mor llon. Mae gen I ddwy goes I ddawnsio mor llon, dwy droed a sgidiau newydd sbon. Dyma fi, Ie ti a fi, dwy lygaid a thrwyn bach post. Un deg fawr sy'n dweud helo a dwy glist bach hyfryd dod. mae gen I ddwy fraich I chwith ac un fi, dwy fraich I chwith ac un fi. Mae gen I ddwy fraich I chwith ac un fi I chwifio a gweddi hwre. Dyma fi, Ie ti a fi, dwy lygaid a thrwyn bach post. Un deg fawr sy'n dweud helo a dwy glist bach hyfryd dod. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul I chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Dwi'n hoffi rhedeg rasys, yn gyflym, gyflym iawn. Dwyl I chwarae esgus, gwisgo lan fel clown. Mae siglo ar y siglen yn gallu wneud i'n chwil, ond mae llithro lawr y llithren yn well na dim I fi. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul I chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Sdim byd yn well na chwarae gyda'n ffrindiau drwy'r prynhawn. Lan a lawr yr haffaid yna hwyl y cawn. Gwneud siapiau yn y tywod a chodi cestyll mawr. Cadw twrw fel mwnciod, gwneud mwy o sŵn a chawr. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul I chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Dydd Llun, dydd Mawrth, dydd Mercher, dydd Iau, dydd Gwener, hwre. Dydd Sadwrn, dydd Sul I chwarae, drwy'r dydd cyn amser te. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd a distaw iawn. Mae pobl yn fach a phobl yn fawr, rhai'n mynd lan a rhai yn mynd lawr. Rhai yn swnllyd iawn, ac eraill yn distaw drwy'r prynhawn. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd a distaw iawn. Mae hwn yn oer a hwn yn boeth, mae na ddewin dwl a ddewin doedd. Mae rhai yn agos iawn I ni, a rhai mor bell mae'n rhaid I ni weiddi. Cymharu, cymharu, mae'n hwyl fawr iawn cymharu. Bach a mawr, lan a lawr, swnllyd a distaw iawn. Dewch I ddawnsio, curo dwylo, lygu coese, a chwifio breichau, o ie. Chwifio breichau, lygu coese, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Dwi'n dawnsio drwy y bore, a dawnsio na brynhawn. dwi'n dawnsio tu fas a dawnsio tu fewn. Dwi'n dawnsio yn yr ysgol, dwi'n dawnsio yn y tŷ, dwi'n dawnsio da ffrindiau a dawnsio da ti. Dewch I ddawnsio, curo dwylo, lygu coese, a chwifio breichau, o ie. Chwifio breichau, lygu coese, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Dewch I chwarae offerynnau o bob math. Dewch I chwarae offerynnau
Dewch chi chwarae offerynnau o bob math. Chwarae piano, piano, piano. Chwarae piano, piano, piano. Cerddoriaeth gyflym, Cerddoriaeth araf. Cerddoriaeth gyflym, cerddoriaeth araf. Dyma beth yw joio, dyma beth yw joio. Dyma beth yw joio chwarae piano. Dewch chi chwarae offerynnau o bob math. Dewch chi chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch chi chwarae offerynnau o bob math. Chwarae drwm, drwm, bwm, bwm, bwm. Chwarae drwm, drwm, bwm, bwm, bwm. Taro'n swnllyd, taro'n dawen. Taro'n swnllyd, taro'n dawen. Bwm, bwm, bwm ar y drwm, drwm, drwm. O, dwi'n hoffi chwarae bwm ar y drwm. Dewch chi chwarae offerynnau o bob math. Dewch chi chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch chi chwarae offerynnau o bob math. Chwarae gitar, chwarae gitar, chwarae gitar. Chwarae gitar, chwarae gitar, chwarae gitar. Strymio nodau hapus, strymio nodau trist. Strymio nodau hapus, strymio nodau trist. Canwch gyda fi, canwch gyda fi. Tra dwi'n chwarae fy gitar i. Dewch chi chwarae offerynnau o bob math. Dewch chi chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch chi chwarae offerynnau o bob math. Chwarae trwmpet, trwmpet, trwmpet. Chwarae trwmpet, trwmpet, trwmpet. Chwythu nodau hir, chwythu nodau byr. Chwythu nodau hir, chwythu nodau byr. Sefyll ar y llwyfan, sefyll ar y llwyfan. A chwarae trwmpet arian. Dewch chi chwarae offerynnau o bob math. Dewch chi chwarae offerynnau, rhai mawr a rhai bach. Dewch chi chwarae offerynnau o bob math. Yn yr ysgol, ysgol, dereg gyda fi I weithio a chwarae o 9 tan 3. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo 9 I 9. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. Mae Siwan yn arlunio ac Iwan yn coginio. Mae Fion yn sgrifennu a Gwion sydd yn canu. Rydyn ni yn gweithio'n galed iawn trwy y bore a'r prynhawn. Mae'n amser chwarae'n amhwri, cawn neidio a bloeddio dros y lle. Yn yr ysgol, ysgol, dereg gyda fi I weithio a chwarae o 9 tan 3. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo 9 I 9. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr. Mae'n amser cinio tirdi'r cae I redeg a chwarae pel. O beth sydd yn dy becyn bwyd a fal a brechd a mel. Ffarwelio nawn a ddiwedd dydd a chael dweud hwyl fawr nawr I bob un. Diolch Mr Jones am ymysgu I wela I chi bore llun. Yn yr ysgol, ysgol, dereg gyda fi I weithio a chwarae o 9 tan 3. Yn yr ysgol, ysgol, darllen a rhifo 9 I 9. Mae pawb yn y dosbarth yn ffrindiau mawr.
gratis yn gyflym iawn. Dwyl i chwarae esgus gwisgo lan fel clown. Mae siglo ar y siglen yn gallu gwneud i'n chwil, ond mae llithro lawr y llithren yn well na dim i fi. Bydd hi'n dydd Mawrth, dydd Merched, bydd iau dydd Gwener hwre, dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Sdim byd yn well na chwarae gyda ffrindiau drwy'r prynhawn, lan a lawr yr haffaid yna hwyl y cawn. Gwneud siapiau yn y tywod a chodi cestyll mawr, gadw twrw fel mwnciod, gwneud mwy o sŵn a chawr. Bydd hi'n dydd Mawrth, dydd Merched, dydd iau, dydd Gwener hwre, dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Bydd hi'n dydd Mawrth, dydd Merched, dydd iau, dydd Gwener hwre, dydd Sadwrn, dydd Sul i chwarae drwy'r dydd cyn amser te. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, lygu coesau, a chwifio breichiau, o ie. Chwifio breichiau, plygu coesau, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Dwi'n dawnsio drwy y bore, a dawnsio na brynhawn. Dwi'n dawnsio tu fas a dawnsio tu fewn. Oh, oh, oh. Dwi'n dawnsio yn yr ysgol, dwi'n dawnsio yn y tŷ, dwi'n dawnsio da ffrindiau a dawnsio da ti. Dewch i ddawnsio, curo dwylo, lygu coesau, a chwifio breichiau, o ie. Chwifio breichiau, plygu coesau, curo dwylo nawr, o ie. Hwre! Helo! Siwmai! Sumai! Siwmai! Siwmai! Sumai! Croeso i Helo Siwmai ar ddiwrnod Siwmai Siwmai! Helo, Siwmai! Sumai! Ceri falle bod fi wedi drysu hiw. Siwmai! Na, fo siŵr. Croeso atyn ni ar ddiwrnod Siwmai! Sumai! Diwrnod gyda ni'n dathlu'r Gymraeg ac yn rhannu'r Gymraeg a dechrau pob sgwrs efo sumai neu siwmai neu sut mae hi? Fel mae'r tri yma yn neud o ysgol Lôn Las gan Siamlet. Helo, siwmai. Siwmai. Ie, neu fel i fi'n gweud, siwri boi! Siwri boi! Nawr, os ydych chi wedi bod yn dathlu diwrnod siwmai sumai heddi, wel, gadewch i ni wybod, gwedwch wrthon ni beth chi wedi bod yn neud, neu anfonwch luniau draw dyn ni. Ie, a da chi wedi bod yn brysur dros yr wythnosau dwytha do. Mae wedi bod yn wsos elgylchu, wsos y gofod, mae'n fus hanas pobl ddion, mae wedi bod yn ddiwrnod athrawon y byd, ac yn wythnos beicio i'r ysgol. A dyma ni griw o ysgol Gymraeg y Trallwng, fi oedd yn beicio i'r ysgol. Wel, da iawn chi i gyd. A rein i chi, di wneud yn y gwynt a'r glaw hefyd. Wel, da chi'n gwybod be? Fe drai feicio yn y glaw, ond ond waith calad yn y gwynt, di. Allan ni gredu. A drychwch fan hyn nawr, criw ysgol Cwm Banwy Llangadfan wedi bod yn dathlu diwrnod Owain Glyndŵr. Waw! Maen nhw wedi bod yn dathlu trwy wisgo mewn coch a melyn neu wisg o'r cyfnod. Waw, chi'n edrych yn smart dros ben. Ydyn wir, hei. A sôn am ddathlu, yna'n union mae criw ysgol Bro Ogwr wedi bod yn gwneud dathlu wythnos y gofod. Dyna ni gofod, gofod yna ni, ni'n ni fan ni, edrych fach fan ni, ni'n gofod gyda ni. Dyna ni gofod, gofod gyda ni, ni'n ni fan ni, edrych fach
O, Hey! canu a dawnsio arbennig yn fyna. Ond, Derfan dim ond ysgol Bro Ogwr sydd wedi bod yn canu ac yn dawnsio. O na, mae ysgol y dderi Llangybi gan Llambed wedi bod yn brysur iawn hefyd. Drychwch. Ia, da iawn chi i gyd. A gawn ni weld mwy o'ch lluniau chi, a gawn ni fwy o ganu nes mlaen. O, cewn. Ac ar ôl wythnos brysur iawn, mae'n amser i chi gyd i ymlacio gyda ni'n dau. Wow. Ni'n 4. Ti'n meddwl? O, ie. Mae gyda ni westeion arbennig iawn yn ymuno gyda ni eto wythnos yma. Oes wir, maen nhw'n ffrindiau, maen nhw'n mynd am amser a gwneud dryga, maen nhw'n efeilliaid. Ie, paid a gweud agor. Paid a gweud agor. Reit? Ne fydd e ddim yn surprise, fydd e? Elin, da ni wedi bod yn gofyn i bawb anfon cwestiynau ni ofyn iddyn nhw drwy'r wsos. Mae rhan fwyaf yn gwybod bod Deian a Loli ar y rhaglen heddiw. O, dyn wrth gwrs. Ie, ti yn eitha reit. Ond, odych chi gyd yn gwybod bod ni'n mynd i gael can o beiriant pop plwmp heddi, bod rhai o ddosbarth blwyddyn 2 Ysgol y Ferin Heli yn mynd i fod yn adolygu llyfr Nos Da Tanwen a Twm yn ein clwb darllen cyw ni. O'ch chi'n gwybod na? Neu bod ni'n mynd i chwarae gêm gyda Deian a Loli heddi, ni'n mynd i weld eich lluniau chi yn y lolfa luniau, a ni'n mynd i roi manylion cystadleuaeth Deian a Loli bawb hefyd. Oeddech chi'n gwybod yna i gyd? Wel, maen nhw'n gwybod dwi ar Elin, maen nhw'n gwybod dwi Helo, siwr i chi gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Siwmai mynd, mae'n amser deud helo wrth bob un ffrind. Yn y bore dweud helo wrth y dyn sy'n dod ar llath. Yn y ddawn cawn ddweud helo wrth y ci ac wrth y gath. Gyda'r nos dweud siwmai wrth nain neu tad ci. Yn yr ysgol cawn ddweud haia wrth ein ffrindiau li. Helo, siwr i chi gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Siwmai mynd, mae'n amser deud helo wrth bob un ffrind. Helo, siwr i chi gyd, mae'n amser codi llaw ar draws y byd. Siwmai mynd, mae'n amser deud helo wrth bob un ffrind. Canu gwych bawb. Ei, just y peth ar ddwrnod. Siwmai. Wel ie, wrth gwrs. A chofiwch, allwch chi fynd nôl i wylio'r fideo yna eto ac i wrando ar y gan draw ar ein gwefan ni. A byddwn ni'n cael can arall nes mlaen o beiriant pop plwp. Reit, cyn i ni groesawu yn gwesteion arbennig ni Deian a Loli i'r rhaglen, ewch i ni gael blas o'r gyfres. Maen nhw'n mynd ar anturiaethau gwych ydyn nhw. A dyma nhw fan hyn. Ne, i roi'ch enwau iawn i chi, Ifan a Lleuci wrth gwrs. Croeso i Helo Siwmai! Helo! Wel, diolch yn fawr iawn i chi'ch dau am ymuno fy ni de. Iawn ta, chi sy'n chwarae Deian a Loli yn y gyfres newydd, ond da chi ddim yn efeilliaid go iawn na da. Da chi'n hyd yn oed yn perthyn? Na, da ni ddim yn perthyn. Dwi'n 12 oed a dwi'n dod o Gerrig y Drudion. A dwi'n 10 o Benllyn. Dwi'n gweld. Felly, siwt wnaethoch chi gael rhan yn y gyfres ma te? Wel, nes i weld hysbyseb a wedyn nathon ni anfon tap i'r
cwmni da, a di nath nhw gysylltu a gathon ni gael clyweliadau hefo nhw, a gathon ni un clyweliad dros y ffôn oherwydd bod Covid wedi taro. A cyn Covid, yn studio cwmni da, oedden ni'n cael y cyfweliadau yn Gaernarfon. Ac gaethon ni newis allan o 550 o blant. Nes i gwybod hynna'n iawn, 550 o blant. Ia. A hynna yn anhygoel. Da iawn chi, de? Wel, lwch, dwi'n meddwl bod fi'n gwybod yr ateb i'r cwestiwn nesaf yma, de? Ond, oeddech chi'n fans o Deian a Loli cynt? Oeddwn, o'n i wedi bod yn gwylio'r gyfres ers iddo fo ddechrau. Wel. Nes i wylio rhai yn ysgol ag adre. O, da. A oeddech chi wedi bod eich gwylio eich hunain gyda'ch ffrindiau yn yr ysgol o gwbl, felly yn y dosbarth, lleici? Do, nathon ni wylio rhai ohonyn nhw. Da. Do, a be amdano chdi, Efen? Nes i wylio rhai, ond oedd o'n gweith rhyfedd gweld fy hun ar y television. Ie. Fel a dwi'n teimlo fyd. Bach yn rhyfedd. O, da iawn. Bydd gyda ni ragor y gwestiynau i chi nes mlaen oddi wrth ein gwylwyr ni. A hefyd, chi ffili dod ar Helo Siwmai heb chwarae gêm dyn ni. Felly, byddwn ni'n neud na nes mlaen fyd. Ie, ond cyn hynna, de, da ni'n mynd i gwybod can wan o beiriant pop plwmp. Felly, dewch i ni weld can pwy mae o'n ddewis heddiw. Helo, Siwmai! Gael i ddewis Darlati ar gyfer peiriant pop plwmp. O, ei, dewis da iawn yn fanna. Dwi wrth y modd efo'r gan yma. O, a fi fyd. Felly, yn arbennig i bawb yn ysgol Lôn Las Llan Samlet, dyma gan Dalati. A canwch dal i bawb. Dalati bob tro, dalati, cario ymlaen a cer amdani. Wrth wneud ymdrech fawr wrth drio, yn y diwedd greu lwyddo. Cofia di wneud y orau glas wrth gaid y got neu redeg gras. Reidio beic neu bod i teisen, glymu cwlwm dysgu darllen. Dalati bob tro, cario ymlaen a cer amdani. Wrth wneud ymdrech fawr wrth drio, yn y diwedd greu lwyddo. Mae pethau anodd yn y byd, gwradu dy orau glas o hyd. Taflu pêl ddim o chwibanu, torri papur neu sillafu. Dalati bob tro, dalati, cario ymlaen a cer amdani. Wrth wneud ymdrech fawr wrth drio, yn y diwedd greu lwyddo. O, dwi'n hoffi'r gana. Nawr de, dim yn aml ni'n cael gwesteion ar Helo Siwmai heb chwarae gêm dyn nhw, i fe? Na, ti'n iawn yn fanna. Ond, dwi ddim yn meddwl bod ni wedi cael gêm sy'n gymaint o lom ceg a hon. Barod? Barod. Reit, da ni'n mynd i chwarae. Ribidi ydi neu ribidi na di. Waw, ie, llon ceg. Reit de, be ni fod neud? Wel, yli, mae yna bob math o gymeriadau gwych wedi bod ar cyfresu Deian a Loli dros y blynyddoedd, does? Rei da, rei direidus, rei doniol, rei digon i godi gwallt eich pen chi. Wel, olwch, y syniad ydi wan, bod Ifan a Lleucu yn rhoi enw cymeriad i ni. Wedyn, mae'n rhaid i Elin a fi a chi i gyd ddyfalu os di'r cymeriad yma wedi bod ar Deian a Loli, neu ydy Ifan a Lleucu jyst i gwneud yr enw fyny. O, rei, fi'n deall pam yr enw nawr. Felly, os i ni'n meddwl bod y cymeriad wedi bod ar Deian a Loli o'r blaen, mae rai ni wedi rybedi a di! Ne, os i ni'n meddwl bod Ifan a Lleucu wedi gwneud yr enw lan, ni'n gweiddi rybedi na di! Na, ti di dag ti, Elin. Ti di dag ti. Da. Glyfar di, mae'n glyfar. Reit, Ifan, i fi fynd gyntaf iawn. Ti dag enw cymeriad o Deian a Loli i ni? Hosan hir. Hepi hosan hir!
fi'n hoffi'r enw na. Ond, pwy sy'n meddwl bod hippie hosan hir wedi ymddangos ar deian y loli o'r blaen? Mae'r gêm yma yn mynd i fod dipyn anoddach nag o'n i'n meddwl de. Mae'n gymaint o gymeriadau di bod, does? Dwi'n gwybod. Os fi'n gwybod. Ond yng nghyngor i bob tro, os ti ddim yn gwybod, dyfalu fe. Felly, be chi gyd yn meddwl? Chi'n mynd i ddyfalu neu ydych chi'n gwybod falle? Wel, dwi'n mynd i ddeud, Elin, ribidi nadi. Iawn. Fi'n meddwl te, yn wahanol i ti, ribidi ydi. Felly, pwy sy'n iawn, Ifan? Ribidi ydi. Fi oedd yn iawn. Ond pwy oedd fe te? Oedd o'n y gyfres gyntaf un, a at y fodd, oedd o'n y gyfres gyntaf un, ac at y fodd y sana coll i gyd yn mynd. Ia, wrth gwrs. A da ni'n gweld o fan hyn, de, efo Sanna yn ei wallt, lwch, dyna lle mae'r Sanna mynd. Mae wallt o'n gorau bod yn drewis, dwi'n i ddweud. Siwr o fod. Pwy? Da iawn chi, os geithoch chi hwnna yn gywir na te. Ond Lleuci, ti sy'n nesaf, beth yw enw'r cymeriad nesaf ma'n nhw? Gwyl di gwylydd. Gwyl di gwylydd. Wel, mae'n ambell cymeriad di gwylydd di bod ar deian y loli, does? Os. A fi'n nabod ambell un go iawn, fyd? I fi yna ci? Na, dim ti. Iawn. Reit, ydy gwyl di gwylydd wedi ymddangos ar deian a loli. Ribidi ydi, neu ribidi nadi? Rhaid chi weiddi, achos a'n gallu clywed chi. Reit, fi'n gallu clywed rhywun yn gweud ribidi ydi. Felly, ribidi ydi. Dwi ddim yn meddwl bod o. Ribidi nadi. Mae'n di'r ateb Ceici? Ribidi nadi. Na, ond falle geith e fod yr un o'r rhaglenni yn y gyfres nesaf falle. Mae'n enw da. Ond, reit, Ifan, dyra enw cymeriad bach arall yn ei te. Vanessa drws nesa. Vanessa drws nesa. Ti'n gwybod be? Dwi'n siŵr bod fi wedi clywed am Vanessa drws nesa. Felly, ribidi ydi. Ti wedi clywed am Vanessa drws nesa o'r blaen hew, ond dim ar deian y loli, mae Vanessa drws nesa ar Cacamunci. Felly, ribidi nadi. Ti'n iawn fyd yn dod. Nes i'n meddwl am hynna. Ifan, be di'r ateb? Ribidi nadi. Ie, o'n i'n meddwl. O'n i'n meddwl falle. Reit, fi'n credu bod yna amser am un arall, felly Lleuci bant a ti. Llyr y lleidr llyfrau. Be chi gyd yn feddwl nawr te? Llyr y lleidr llyfrau. Odi ydy'n ymddangos mewn penod o deian y loli o'r blaen? Sa'n siŵr. Dwi'n meddwl bod o. Ribidi ydi. Reit. Mae da fi gof fod rhywun falle yn nhw llyr y lleidr llyfrau wedi bod ar deian y loli o'r blaen. Felly dwi'n mynd i weid ribidi ydi hefyd. Be di'r ateb Ceici? Ribidi ydi. Y ddau o'n i'n iawn. A cofe, llyr y lleidr llyfrau fan hyn. Gwysgan y goel fyna. Wel, da iawn bawb os gadwch chi hynna i gyd yn gywir. Diolch yn fawr iawn, Ifan a Lleuci am chwarae hwnna efo ni. Ond, peidiwch yn mynd i'n nunlla, achos mi fydd gyda ni fwy o gwestiynau i chi nes mlaen. Bydd. Reit, mae gyda ni newyddion cyffroes iawn nesaf. Pwy sydd wedi gweld nwyddau newydd sbon deian a loli? Wel, os chi heb, dyma lun i chi yn fan hyn. A be sy'n na i gyd, Lleuci? Mae yna gris tŷ newydd, het, pren mesur, sticeri, bathydynau a pob math o beth eraill. Oes wir, ar newyddion cyffroes ydy, bod gennym ni 3 o becynna llawn nwyddau deian a loli i chi i gyd i hennill. Iawn, yr unig beth sy'n angen i chi wneud ydy unau creu llun o deian a loli, neu deian, neu loli bennu hunan os ydych chi isio. Wedyn anfon y llun a draw ato ni cyn hanner dydd Tachwedd y 5. Ie, allwch chi wisgo lan fel deian a loli os ydych chi eisiau, wedyn anfon llun mewn ato ni. Felly, anfonwch eich gwaith creu
neu eich lluniau mewn ato ni ar e-bost i q@s4c.cymru, neu allwch chi anfon nhw yn y post gan ddefnyddio rhad post Q. Ie, ond ylwch, yn anffodus de, a dwi'n gwybod di hyn ddim yn deg o gwbl, dydy, na Elin yn cael cystadlu. Lle mae'r violin, Elin? Ie, fi'n gwybod. Ond dyma i chi lun pan nath ni wisgo fyny fel Deian a Loli. Ylwch smart, da ni? Smart iawn. Ni cystal ar rai go iawn, fi'n credu. Wel. Rymyn i rew! Na, falle bod ni ddim fyd. Sôn am eitho. Dim hannar y cystal. Na. Ond ti'n gwybod be? Elin, da ni'n isio rhewi neb wwan, iawn. Be bynnag, mae'n amser wwan am eich lluniau chi, a mae yna lwyth ohonych chi wedi bod allan yn chwilio am arwyddion bod tymor yr Hydref wedi cyrraedd. Mae ysgol Dewi Sant yr Hill a ysgol Bryn Aman, Rhyd Aman, wedi bod yn creu celf o'r hyn nath nhw ddod o hyd iddo fo. Lluniau bendigedig yn fyna, fi yn dwlu ar y Hydref. A fi na hwre i'r Hydref, i Elin. Reit, mae'n amser rwan i ni holi'r eich cwestiynau chi i Ifan a Lleucu, a mae'r cwestiwn gyntaf gan Ayla. Pryd da chi mewn gwaith ysgol, pan da chi ffilmio Deian a Loli? Cwestiwn da iawn y fanna. Felly, pryd ydych chi'n gwneud eich gwaith ysgol pan ydych chi'n ffilmio Deian a Loli? Wel, mae'r athrawon yn rhoi gwaith ar bapur i ni ag ar y we. Ac da ni'n neud o pryd bynnag da ni ddim yn ffilmio. Yden. Fel arfer os mae yna amser rhwng ffilmio, fel brec bach, da ni'n gwneud gymaint da ni'n gallu. Neu os oes gennym ni ddim amser y gwbl, da ni'n just wneud o adre ar y penwythnos neu rhywbeth. Ar y penwythnos beth? Da chi'n brysur dros ben chwarae teg? Ie, chi'n gweithio'n galed. Swn i'n meddwl wneud yna. Reit, mae dy fi gwestiwn arall nawr gan Fion tro ma. Pwy dy hoff gymeriad o Deian a Loli? Wedyn ni fod hwn yn gwestiwn caled. Mae gymaint ohonyn nhw gael yn drosau. Felly, pwy yw eich hoff gymeriad Deian a Loli? Ifan i ddechrau. Mae'n anodd dewis, ond fy hoff un ond y gwas o Lleudur y Plas. O'n i'n hoffi'r ffordd oedd yn edrych, ac bod o'n swil a nerfus, roedd o hefyd yn direidus. Un direidus. A beth ydych chi'n feddwl o'i fwstasio? Smart? Oedd. Wytcha, aros o'ch wynid. Mae gen i fwstasio fan hyn. Wytcha. O, na ni? Alle ti fod yn Deian a Loli yw? Tro nesa, cyfres nesa, Elin. Be amdano chdi, pwy dy hoff gymeriad i, Lleucu? Wel, o'n i'n cael trafferth rhwng dau gymeriad, felly nes i just mynd amdani a dweud Llywelyn i Lliw Olaf o'r penod Paent a hefyd Rupert Rufus o'r penod Glili'r Wyddfa. Wel, digon teg am ddewis doi hoff gymeriad, achos oedd rhain anhygoel. Oedd cwisgoedd nhw'n wych, ydyn nhw. Reit, mae amser am un cwestiwn bach arall gan Milly tro ma. Os ydych chi efo pŵer pa ddim o hyn ydych chi hoffi gael, gwneud un yn bach tarewydd amser. Os fydde gyda chi bŵer hudol,
pa un o'r rhain fyddech chi'n hoffi cael? Gallai wneud eich hunan yn bach, neu rhewi amser. Beth amdano ti, Fan? Gwneud yn hyn o fach i ffitio mewn i llefydd bach. Reit, digon teg. Ie, ateb Be da. fanach chdi, Ceici? Dwi'n meddwl bod fi'n cytuno fo Ifan yn hwnna. Fos o'n i wrth y modd yn cael neud yn hun yn fach, ffisio mewn llefydd bach. Ond hefyd, dwi'n meddwl so'n i'n champion yn y gêm chwarae cuddio. O, Ie. ie. Bydden ni ddim eisiau wario yn erbyn ti. Na. Wel, fi credu bydden ni eisiau rhewi amser, achos fi'n dieddol o fod yn hwyr i bob man. Felly, sy'n ni'n gallu rhewi amser, falle, bydden ni'n gallu cyrraedd llefydd mewn pryd, a cael digon o amser i wario trici ar bobl fyd. Ie, wel, anghofio'r triciau, da chi'n gwybod hi ddim yn dweud celwydd, de. Mae'n hwyr i bob man. Bob man. Dwi'n meddwl so'n i'n gallu rhewi hefyd. Rhewi amser. Oherwydd, fos o'n i'n gallu cael mwy o amser chwarae wedyn. Ie. Ma' hwnna'n un da. Dwi'n mynd i gytuno fo hynna. Rhewi amser i di gael amser chwarae drwy'r amser. Reit, wel, ylwch, cyn i ni ffarwelio efo Ifan a Ceici, de, mae gynnwch chi newyddion i ni am benod arbennig o Deian a Loli, does? Oes, gan bod nos yn cael yn gaeaf ar y ffordd, mi fydd na benod arbennig o Deian a Loli, sef Deian a Loli a Dygwyl y Meirw. O, a dwi'n siŵr bod chi'n cael hwyl yn ffilmio'r benod yma, do. Do, o'n i'n dychryn fy hun braidd. Oes a'n syni. Mae dyn ni glip i ddangos i bawb nawr, ond os nag ych chi'n hoffi ysbrydion, a ti ddim yn hoffi ysbrydion i ti Hyw. Na, dwi dim o gwbl. Na, felly, falle bod ti Hyw eisiau, falle, chwer rhywbeth dros dy lyged i'n estyn am glistog, a chi hefyd, o, da iawn, Ifan a Hyw, bant ni. Chi mol yn bwci bors, na? Na, da'n siŵr. Helo di cael yn gaeaf. Da ni ddim o'n ysbrydion. Sbiwch ar hyn ta. Waw! Pwy sgynnon ni fan hyn ta? Yn y ffordd! Da ni'n hebrwng rhai naturadwy. Pwy a feiddiet darfu ar fy mhws. Be da chi'n dda yma ta? Yma'n helpu i manw. O, ei, mae hwnna'n edrych yn dda. Dwi'n hoffi cael yn ychryn, felly bydden ni'n hoffi gwylio hwnna. Dwi wedi gorffan. O, di wedi gorffen nawr Hyw. Dyna'r crystog lawr. O, na ni. Mae'r benod yna, de, yn cael ei dangos mewn sinemau ar hyd a lled Cymru. Ond, os nad oeddech chi ddigon lwcus i gael tocyn, da chi gyd mewn lwc, achos mi fydd hi ar cyw bora dydd Iau yr 8fed ar 20 o Hydref yn ystod hanner tymor. O, fi'n edrych mlaen i wylio. A diolch yn fawr iawn i chi'ch doi am ddod i gadw cwmni ni heddi. Dwi wedi joio mas draw. A fyna. Diolch am beidio rhewin i fydd. Diolch am hynna. O ie, Paid diolch. siŵr. Wel, i chi eto. Diolch yn fawr. Diolch! Reit, mae yna negeseuon wedi yn cyrraedd ni. Siwmai i griw meithrin ysgol y Dderwen Caerfyrddin. Mae nhw wedi bod yn brysur iawn yn gwneud gwaith celf. Oeddech anna nhw yn mwynhau hynna'n yn y paent hiwgar na i gyd. O, gwych. A siwmai hefyd i flwyddyn 12 ysgol y Dderwen. Mae nhw wedi bod yn edrych ar waith yr artist Dorian Spencer. A mae'r rhain yn luniau lliwgar dros ben. Chi wedi bod yn fysi. Da iawn, griw. Mwy a wir. Siwmai a siwmai i holl ddisgyblion ysgol Llwyn Derw, de, sy'n cael diwrnod wrth i bodda heddiw yn dathlu diwrnod siwmai. Da iawn chi gyd. O, mae joio fyna fi'n siŵr. A siwmai nesa i ddau super fan cyw, Tref a Moc. A dyma nhw fan hyn yn ganol Teddy's cyw i gyd. A maen nhw eisiau gweud hefyd, siwmai wrth i cyfnither newydd sbon nhw, Martha.
Croeso i'r byd, Martha. Croeso, Martha. A diolch yn fawr iawn I bawb am anfon eich negeseuon mewn ato ni. Ac os ydych chi eisiau cysylltu gyda ni nawr, wel, e-bostiwch ni. q@s4c.cymru. Reit, mae hi'n amser am glwb darllen Q wan. Lle mae un ohonych chi, neu rheuwch dosbarth yn deud wrthyn ni. Fe da chi'n feddwl o lyfr y mis. A'r llyfr mis yma yw Nos Da Tanwen a Twm gan Luned Aron a Hugh Aron. A chryw ysgol y Felin Heli sydd wedi bod yn darllen wythnos ma. Llyfr wnaethon ni ddarllen oedd Nos Da Tanwen a Twm. Mae'r llyfr yn sôn am 2 degan am digwelu. Mae Tanwen a Twm yn ddoniol, rydyn nhw ddim eisiau mynd i'r gwely. Fy hoff ran yn y stori pan mae Tanwen a Twm yn splasio yn y bath. Dwi'n hoffi lluniau yn y llyfr. Mae stori dda I plant bach meis yn y derbyn. Mae'r stori dysgu ni am trefn diwrnod. Mae'r stori yn dda I rhieni sydd yn dysgu Cymraeg. Roedd hwn yn stori dda! Diolch yn fawr iawn I chi. Gryw ysgol y Felin Heli blwyddyn 2 yn fyna. Am weithio ni beth o'n nhw'n meddwl o'r llyfr fis yma. Nos Da Tanwen a Twm. A fel da ni'n addo mi fydd yna boster helo siwmai a sticker arbennig clwb darllen Q yn y post I chi. Gwych. Nawr, os fyddech chi, neu eich dosbarth chi, yn hoffi darllen llyfr ar gyfer clwb darllen Q a gweithio ni beth ych chi'n feddwl o'r llyfr, wel, cysylltwch gyda ni. E-bostiwch q@s4c.cymru. Mae fan hyn. Ond dim nawr, fe. Na, wir, dim rwan. Mae'n amser am newyddion. Mae newyddion yn dod I law am Ioan o Ysgol Gymraeg y Trallwng. Nath feicio 10 milltir mewn diwrnod mwyn cyrraedd yr ysgol yn ystod wythnos feicio. Ardderchog, Ioan. Ardderchog yn wir, ac mae cryw dosbarth Saunders Lewis Ysgol Gymraeg Cwmbran wedi bod yn dysgu am Betty Campbell, sef pennaeth di cyntaf Cymru wrth I gerflun ohoni gael ei ddadwrchuddio yng Nghaerdydd. Gwych iawn. Wir, ac yn ola, dyma I chi griw o adeiladwyr hynod o dalentog yn Ysgol Bro Banw Rhydaman, sydd wedi bod yn adeiladu cymeriadau Q a'i ffrindiau o flociau adeiladu. Anhygoel. A dyna ni, y newyddion. Hei, Elin. Beth? Mae'n amser I ni fynd, Dan. Beth? Mae'n barod? Na. Wel, diolch yn fawr iawn I chi gyd am eich cwmni chi heddi ac am anfon yr holl luniau a'r fideos na mewn ato ni. Da ni wir yn mwynhau gweld beth chi gyd wedi bod yn neud. Felly, diolch am gysylltu. Ac os ych chi eisiau cysylltu gyda ni unrhyw bryd, wel, e-bostiwch ni q@s4c.cymru. Mi fyddwn ni'n dau yn ôl ar Facebook Q, YouTube Q a gwefan Q, Tachwedd 19. Byddwn. A, bydd gyda ni gwmni. Cwmni, 2 ffrind newydd sbon I Q. Gyffroes! Ond, chawn ni'n deud dim mwy, fe rhaid chi wylio bydd? Bydd, ond mae'n gyffroes iawn, felly cofiwch wylio nawr, mae'n bwysig. Yndi. Tan hynna, oddi wrthyn ni ar ddwrnod siwmai, cofiwch weithio'n galad dwi'n de, a cofiwch ddechrau pob un sgwrs heddiw, efo siwmai, neu siwmai. Siwmai! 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 Siwmai!
Da ni'n canu yng Nghaernarfon, da ni'n canu yng Nghaerdydd, da ni'n dawnsio yn Sir Benfro, drwy'r nos a drwy'r dydd. Yn Machynlleth da ni'n canu, yn Rhuthun da ni'n gwenu, rhaid dawnsio yn Hydweli, hyd yn oed tra'n gwylio'r teli. Dewch i ddawnsio a chanu, dewch blant Cymru. Dewch blant Cymru, dewch i ganu, mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu, mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu, dewch blant Cymru. Da ni'n canu ym Mhorth Madog, da ni'n canu draw yn Rhyl, da ni'n dawnsio'n Aberystwyth, chos mae dawnsio yn Bryl. Yn Nghaerfyrddin da ni'n canu, yng Rhondda da ni'n gwenu, dewch am drip da ni wrth ganu ac i ddawnsio ledled Cymru. Dewch i ddawnsio a chanu, dewch blant Cymru. Dewch blant Cymru, dewch i ganu, mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu, Mae'n amser dawnsio, mae'n amser gwenu.